Cortar en curva hasta llegar a la punta del centro. Aplica silicona en el centro del tercer grupo de pétalos. Hola, te doy la bienvenida. Hoy vamos a crear esta bella rosita que estás viendo. Vamos con los materiales. Cinta satinada lila. Cinta satinada verde. Aguja e hilo blanco. Toma la cinta lila. Doblar en 2. Cortar la punta en forma de curva. Así queda. Sella su borde con el fuego del encendedor. En total son 5 pétalos. Toma un pétalo. Aplica silicona. Coloca el paliglobo. Asegúrate presionar bien aquí. Y enrollar. El borde del pétalo 2 va donde se cerró el pétalo 1. El centro del pétalo 3 va donde se cerró el pétalo 2. El pétalo 4 va frente al pétalo 3. Trata que las puntas vayan hacia arriba. Así la flor se verá más abierta. El pétalo 5 va frente al pétalo 4. Toma una pieza de cinta lila de 4 por 4 centímetros. Doblar en 2. Cortar en curva hasta llegar a la punta del centro. Pasar el calor del fuego para sellar el borde. Y marcar la punta. En total son 18 pétalos separados en 3 grupos. Toma la aguja con hilo. Junta 2 pétalos de esta manera. Y coser. Ubica otro pétalo en el centro. Y seguir cosiendo. Hacer lo mismo con los pétalos restantes. Unir con el primer pétalo para cerrar el círculo. Jalar el hilo para cerrar el centro. Acomodar. Anudar. Y cortar. Repite el mismo procedimiento con los demás grupos.
Aplica silicona debajo de los primeros pétalos. Inserta el primer grupo de pétalos. Acomoda y pega. Aplica silicona en la parte inferior de la flor. Inserta el segundo grupo de pétalos. Acomoda y pega. Aplica silicona en el centro del tercer grupo de pétalos. Insertar en el paliglobo. Acomoda y pega. Haremos los sépalos. Toma la pieza de cinta verde pequeña, dobla en 2. Cortar con la forma de una hojita. Hacer pequeños cortes en los bordes. Sellar con el calor del fuego. En total son 7 sépalos. Toma un sépalo. Aplica silicona en el lado satinado. Pegar en la parte inferior de la rosa. Repite el mismo procedimiento con los sépalos restantes. Haremos las hojas. Toma 2 piezas de cinta. Juntarlos por su lado satinado hacia adentro. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Hacer pequeños cortes en su borde. Sellar con el calor del fuego. Y marcar las nervaduras. Así quedan ambos lados de la hoja. Aplica silicona en su parte central. Coloca encima el alambre. Y después el otro lado de la hoja. Agrega cinta floral en el alambre. En total son 3 hojas. Finalmente, agrega la cinta floral en el paliglobo y las hojas. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!